Kaj ntxhau tam no yeej tsis muaj kuv npe puas yog? Cas koj tsis nco hais kom muaj kuv npe no? Nyob zoo na cov kwv tij neej tsa sawv daws na, zaum no peb tab tom los zaum no cav noj tshoob na. Ua li kuv nim nrog neb mus li ntag mog. Nej saib na, cov no cav heev them yuav sib cav tias tsis tau ntawv noj tshoob kiag no na. Yawg laj tshuab tso kiag koj tais ko rau ob kaug hauv txias saib. Cav heev ntsis mas cas nej ntsiag na. Yog cav heev me nyuam. Ntau kiag ntag. Ntau kiag ntag na. Kuv do daim no pob ntseg hnov rawv mas. Nej saib cav lom zem heev na. Ntawm no ces zov peb tuaj noj tshoob na, peb tuaj noj tshoob ces tseem tab tom zaum sib ceg tias tseem tshuav ob rooj tsis tau noj na. Ob rooj ces tseem kaj ntug no noj ces tseem yuav sib ceg rau koj na. Lub tsev no na peb twb noj ib lwm lawm na, hnub no ces peb rov qab noj tuaj noj, hnub no noj rooj thib ob na. Koj muab fwm mis los koj tsim tau thiab, yog koj caw lawv tuaj, lawv tsis tuaj lawv muab fwm mis xwb koj zoo siab los koj yuav tsim siab no. Ib lub no tim, yeej ib lub no tim ntim os. Muaj kub, ces yog muaj suab yeej ntau dua tsis muaj dej tsaug xwb. Tus tib pem no tuaj txog ntawm no ua kiag ib co nkaus me tug nyuam. Nyuam qhuav 20 xwb na yog tseem tshuav 30 ces ntshai. Ntoo kiag saib. Tus no ces ho tsis yog Hmoob Mes Kas, tus no ces yog Hmoob dab tsi? Hmoob Kaus Lim. Yog, ces yiag ntxiag cov Kaus Lim ntag. Tsis muaj Hmoob no, tsis muaj li las. Hwj txwv kaus nyov li pom yog nws hwj txwv tsis muaj, ib pliag xwb, hwj txwv tuaj tsis tau txhij xwb. Sij hawm tshuav ib teg tsoob. Tsuas na. Rov qab cav, yeej meem tham. Neb muaj dab tsi yeej meem tham tuaj. Cav tsis nqa nyiaj tuaj li. Tsis muaj lub iab dub no rau koj ntoo lub tsho seb. Ua yam tsham mij los hais cav tsis nqa nyiaj tuaj li. Vim rau qhov tias thaum lawv ntsia, koj paub tias thaum lawv ntsia tib neeg mas lawv ntsia saum no tuaj thiaj pom tseeb, ho yog ntawd mas lawv saib koj thiaj pom zoo. Lom zem heev na. Tham saib, hu saib puas muaj leej twg teb. Koj paub tag kis no pog xeeb tuaj thiab na. Zaum no tawm 40 los tsis muaj. Zaum no tawm 50 los kuv tsis muaj kas peb muag li lawm. No yus tsis muaj muag mas yog xav kom 20 ne. Leej twg hais tias nyob npuag keem yawg Thauj Ab Toog muag rau kuv tib ne, pog xeeb koj niag niag liab kuv tsis muaj kas peb muag li ne. Tab tom pog xeeb ko npau suav, lawv twb hais li cas nws tsis tau xov tooj nws tseem tuaj noog na yog. Poj niam mas twb khiav ntxov lawm, qhov kws tsis muaj lwm tus los yuav yus ntxiv os. Qhov tom qab hov. Koj muab hais tau hla deb zog ntsis kuv tsis tshua paub. Tso qe zog thiab yog kev yog cai npawg Zam. Yuav peb tham rau cov niag mus ua tom ntej. Tam sim no txhob tham, tham npam tham tej tsis muaj tig. Ho tej muaj tig ho txhob tham.